Udah tau nama bandnya? Dustin mau nanya nggak? Nggi, Dustin mau nanya nggak coba? Dustin. Berdiri. Dia pecinta musik juga loh. Berdiri Dustin berdiri. Assalamualaikum, saya mau nanya kepada kalian semua. Kalian semua. Oke. Kebanyakan. Iya, langsung jamaah ya. Ini kan ATF kan berdiri kan terbentuknya kan reshuffle nih ya. So iya. Bener. Lu mau nanya apa yang benar? Bener Pak Surya. Nah, untuk saat ini kan udah masuk ke rilis single kedua dari ATF. Batuk dulu kali, batuk dulu aja. Iya. Udah masuk jam batuk. Daripada Terima kasih Pak ditahan-tahan. Surya. Ya, Udah sama-sama. ngap emang sama asap rokok tadi. Terima kasih Pak Surya. Katanya aku kesini. Enggak, kena dikit doang, hembusan bel. Jadi kalau soal tanya ini udah personil permanen apa masih temporari? Iya. Iya mungkin segitu aja Pak Surya, Pak Andre, Pak Ya. Tepi sama Pak Vincent, Ya. Bung En Oke. dan juga Ya. Kak Boys. Tin, kalau emang masih nyiprat, kasih spakbor. Kanopi. Aduh. Itu ada di, jawabannya ada di pemimpin orkes. Silakan Andri. Sementara sih kita tidak berganti-ganti dulu ya. Karena memang personil ini udah 6 orang yang sudah kita patenkan di pengadilan. Jadi nggak akan bisa berubah gitu. Kita berubah. Gitu.